Pasahat ma partingkian on tu hamu. Hita rap hulahula nami, mulai sian horong na hulahula sampe tu horong na poso. Bona ni ari nami Sihotang, parbonaan nami Malau sian Batu Burun, bona tulang nami Sinurat, tulang Nainggolan, pangolian nami Situmorang. Dohot muse tulang na dohot nami na Deak, songon i ma dohot pangolian ni anak Manjaen Tambunan, pangolian ni na martinodohon Sagala, Siahaan, Tambunan. Dohot ma saluhut pangolian na marhahamaranggi, asa sahali ro ma hamu amang tu bagasan on, mauliate ma. Songon i pinasahat di hamu hulahula nami, mauliate. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Di tarsongon ulaonmuna di bagasan tingki on, hami pe las roha nami, apalagi hami sian tulang. Nang di bagasan tingki on pe apalagi tu hamuna dua. Nangkin hutangihon do hata ni pandita i, na gabe ondolan tu hamu tu bagasan rumah tanggamu. Songon hata ni amanta pandita nangkin, jala anggiat ma i na gabe bohal apalagi di bagasan rumah tanggamuna, songon pamasumasuon di bagasan tingki on. Jadi songon hami tulang na mandok, songon hata ni umpasa na mandok, habinsaran hatubuan ni, habinsaran hatubuan ni mataniari, hasungkutan hatubuan ni bulan. Nang di bagasan tingki on pe angka pasupasu na pinasahat ni amanta pandita nangkin di tonga ni bagas ni huria i, sai dapot ma di hamuna jinalahan jumpang na niluluan. Di ginjang ma i arirang, di toru panggomgoman, badanmuna so ra sirang, tondimu marsigomgoman. Aek ni liang nangka tabo naeng paridion. Manang tu dia pe mangalangka, tongtong ma dapotan parsaulian. Songon i pe hata nami, apalagi di hamu tulang nami na Deak, tamba hamu hata nami tulang.